Merhaba arkadaşlar, ben Buse. Bugün sizlerle slime yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Slime'ım pembe olacak. Hop düştü. Şimdi karıştıralım. Boraks ekleyelim. Zaten direkt toplandı. Yapışkan oldu, biraz da ekleyelim. Olmaya başladı arkadaşlar. Biraz yapışkan. Onu da boraks koyarak gidermeye çalışıyorum zaten. Tabakta kalanları da alalım. Güzel ses çıkarıyor. Arkadaşlar biraz daha yapacağım. Bu az oldu. Zaten daha var slime ama az kaldı yani. Çok yapmayacağım. Az yapmayacağım. Yani daha var. O yüzden. Bu arada bunu arkadaşlar 3 liraya aldım. Bu oyun yerine. Evet arkadaşlar, oldu. Biraz daha. Bu daha yeni topladı. Yani toplamaya çalışıyor kendini. Arkadaşlar çok güzel oldu yani, ben beğendim, bakın.
Bu arada yarın kuzenlerim gelecek. Onlarla da bir vlog çekerim, yani bir video çekerim. O bu akşam belirlerim ne videosu çekeceğimi. Yarın da videoyu görürsünüz. Arkadaşlar bir kere açayım. Biraz sert oldu herhalde. Boraks fazla kaçtı. Kopuyordu da çünkü. Evet arkadaşlar, slime'ım hazır. Bitti. Biraz boraks fazla gelmiş, kusura bakmayın. Ama yine de biraz güzel oldu. Burada arkadaşlar şeyim var. Önceden yapmış olduğum bir slime var. Arkadaşlar şurası ayrı slime. Bu daha güzel bir slime. Bunun renkleri var. Daha güzel çünkü. Bunu birleştiriyorum arkadaşlar. Farkındaysanız renkleri biraz farklı. Şu yeni koyduğum biraz daha şey. Çünkü sonlara doğru geliyor. Renkleri de sonlarda kaldığından dolayı. O yüzden. Slime'lar bulaşmış ondan arkadaşlar. Bu da ayrı bir renk slime var, şu kadarcık. Çok yapmadık onu. Bu slime artık çok büyük oldu. Bu da bunu da artık ayrı bir yere koyarım. Çünkü bunu ben çok isteyerek yaptım. Diğerlerini de isteyerek yaptım ama bu nedense çok güzel oldu. Aralarında en güzel bu. O yüzden. Slime'ımızı da kaba koyalım. Bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.